Le nei tu lau le aso alo mai au tātou telefone whawhana tu whātasia lo Radio Samoa. Mol mawina le whaalawlawe no fuafuanga o whainga malanga le malaiwa alele whaavau malo I au kilani I le tai au na le la. O nal malo si mai o le pua oa, ua ufitia atoai no fuanga ma le tele o whaitu o au kilani. Le ana afuai le whaaleo ngai no whainga malanga le Air New Zealand. Whailo reporti ma le New Zealand Herald o le ana whaalawiloa le pulenga o le malaiwa alele. E se fun ma le iwa le lei malanga le company iwa alele na whaaleo ngaina pe le I whaatau nuina. E au fiai malanga whaaloto I whale ma malanga whaavau malo. Ma we reporti ma le officio le vai tau le toe moa to le pua o le so ma le langi le lei mai o folinga o le aso mo au kilani. O le toe tu lai mai leo se a fianga wha apea I se pua o talu mai le masina ua sola. Lea sa mai tawina le a fia o le o atu le silia ma le tolu se fulu o whainga malanga na le whaatau nuina. Inisio tala, ua whalawilo mai nei le anga I ato le heito hone St. John, e te tala o lato laina telefoni mo whalawlawe tutu whafua sei. Ina o mai tawina le to o telo tangata I vili atu I le numero tasi mo feso swani. Ta ua le mawalunga o le numero tangata I vili atu mo feso swani. E pei ona o lato whaalia ai le o atu le lua afe limsela ono sifulua wala au e o atu I te tono le aso e tasi. Ma ave ai ma se taimi pisi lea I au aunanga e tali atu I whalawlawe tutupu whafua sei. Mai ta ua I whaamamonga o le tele lava o taimi pe tusale ma le tasi le afe iwa se lau o wala au e o atu I le aso. Pei tai ua tawau ina whaalua ina le numera. Ma ua pe tai lua se fulu le seo ikone matali e le au tali telefoni. Taluai le pisi o wala au o tangata lau tele, ma o se matatia le tele o mai o wala au mo ni feso swani o whalawlawe tutupu whafua sei. Whamawina reporti a le St. John e lua afe whase lau ma le wha wala au na o atu I le aso ngafua o le vai aso taluai, e lua afe whase lau ma le 5 wha I le aso tofi, e na wha alia fo I le au nanga o whalawe tutupu whafua sei, o a fianga le malulu mai o le tau, lea o lo lato I loa. O le isi leo vaenga o mafua anga wato o tele I lato o lo mo mire fiso swani whafua mai. Whailo e o atu I le awa uli o le aso sau silia ma le sfuli maafe lua se lau wala au na o atu ma maua e le St. John I tono le vai aso. Ua whautua ina le mamalo le atu no ina ia wha awa na wha o ngā le tasi mo wha alawe lawe o ngaonga. Ai mo ngase e leo si tūlanga o ngaonga o lo whautua ina tangata I whafso tai atu fo mai ma le Healthline ma nisio au nanga. Mai tala I talonga wa lipo tia mai o le ato I whailoa I le li o maa nonu ma lana autu wai o le All Blacks ina ua whirwhiria le li e ta alo mo le au le Sharks I lana ta alonga ma le autele New Zealand I se taimi o luma. O nonu wa fasu fata usanga le matua ma o se tasi o tangata ta alo mo le au a le Sharks wa iele whaatutuanga mo le taita ina o le au ma o se ta alonga le ava ai lo na tu mai le isi tu o le malae. Mai le au o sa ia ta alo ai mo le se lau ma le tolu o ta alonga po test. Mai le vaa o le tausanga lua afe ma le tolu, ngai le tausanga lua o ta asilima. Tūlanga le whaasolonga o ta alonga le All Blacks o le a ilo ai lea au a New Zealand ma au whaitu malo e wha o le malo Afrika. O na soso o lea ma le lato ta alonga ma le Springboks, lea o lo sampini nei I le ipu le lalangi o ta alonga le lakapi. O nisi nao tātou reporti o mwhaina tu whātasia lo Radio Samoa mo le nei tu la le aso whaafitai whaafonga mai tau whaasoi fua. Le rau e whaafonga I so totunga nau tātou tala I vai whanua o le rifo I vaenga o le au o le reo le asunga fua so se fulu o le riva sino o kuso lua fe luas fulu ma le ono e pe ora fonga natu ma tāpereina e le fionga ia leo lua I ali Aisha hu tala vaenga o telefou a la Radio Samoa ma lo le ngā nue ma no le whai o le whaiva I le rifo I vaenga o le au auli I na ua lima ma la whamirute o le wote ai nei a leitu la e lua o le vainga nei le tātou tala o le tau mo le somla so antai au peora ua mai le lo fisa o le va ai tau e wala volo no fisi le fia o winga o le tau I le so ma le so antai au le nganta mo au kilani e before I lo tātou wha silumanga I Samoa
O le vainga mo au kilani le sofa mai alangi le lei se I vangana ai. Ia, na I wanga I le tu I sauteo au kilani. Ia po o le maraiva lele I le a wauli nei. E malulangi mai o savili, betai e iai savili. Ia la whiololo langi mai le tu I saute I sisifo. I le nifo I a wauli. O le mawhanawhana mo le nei a songa fua. Lea se fulu leo le masino o kuso. Lua a whilu ono se fulu ma leo no tikiri. Mantua mana ia le mawhanawhana le wai I tanto I le so. I tai o le manulu I le poana nei o le anto e a luantu tanto I lunga. Ia fitu tikiri. Ma I le whamui mo le angoto le la I le toi se fulu ono miru te lintu lai ono. I le a fiafiana nei. O le vaingo le asoa tae amo au ki lani o soane le lai le iwa miru te ai le tu lai fitu. O mei langi le lei se I vangana ai a le pua oa. E peo na mori mawina fo I le tae au ana leila. Pa solo atu lea ina mawalunga le whinga solo a iwao. I le a wauli a tae au. So vili o le angi mai le le tu. E I sasai mai whiololo le angi mai teimio le a wauli a tae au. Pa talafan tuaile lo tanto o tru I Samoa I le nivaing o le awoli. Ina ua fitu minuta butea nele I tulai tolu I lunga o le tanto tutua. Ila ala leo le tasi ono tesi malatasi fan moa lau Radio Samoa I Samoa. Winga o le tau. O awo savili e malolosi o le tua o loa savili mai saute I sasai. O lo fitia I pia Samoa mai au mai a amarai timo e a fia I le antero. Ini si o taimi. O le vaingala mo le sofa mai o fitia se vaingo le langi au mara I timpo po e tolu vava saloai. Fa pia sa vili e fa tau tau I nisi o taimi. O fautuanga mo Samoa lo ye fautuanga mo sa vili malolosi. O lo o fa malolosi e pia mo laufanua uma o Samoa. E ma le vaingala so a tai au fa mai o le ai timo popo I nisi o vainga ma sa vili e fa tau tau I nisi o taimi. Tulanga dai pia ye winga o le tau I le so. Ia toi fu bala so anta hau ele ngata mo I tātou ni au kilani. Ewa befo I olo tātou wha sinumanga I Samoa. Faiste fuanga I tā pena I lau a inga mō lo longa. Tala noa I lau a inga I le mea I whai pe asi I tia le vai au ta wholo fale. Tu au me tā ua se no fuanga saunga le mu. Ma wha au ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o leona toi tu lai mai o ia fianga I lau a inga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu I taimi o lo longa mamafa. O lo o iou lava lima. Tasi lima I watolu a mo. Radio Samoa. Tutuila I say if I fia tomorrow le lupe uluiva O te mana tua e fia I loa funa la uaina O ita mai po tasi o te tiua I le lalolangi Si o unu Si le tangai Uai ele fale mai ma fale a o na papalani O matai e ia ele vai o fiso ta fe atu ile sami E ia I male ala la o papa ua fai le ama e vai vana Tasi ue sili le matolasi Manu usafesi o umatotu mai ile sami Sau ia la ia E te tali tonu ai Awa o si o unu E se male fai me amafai Uloa o ina
te whai fua o se tala O nai a upu le ngā le whaale tonua I lewa se tangata A whai e te leu si ta I te uoi I le pama A whai ua whiu o le nuu o le asawali loa I le ala E po tasi ua sili le matalasi Manu sa fesi o umoto tumai I le sami Sao ia la ia E te tali tonu ai Awa o si o unu E se male whai me amba whai E lua tapua I ngā autu I si o unu Le e whakasa Mare katoliko au na whaulena E mōri a tau na ngai lea tua mo tangata unga Ina ia manuia a inga I le malo o lea tua Whaamalo tua tangaloa mamele I se Le uso ali I lufi luf na tau lau niua atoa E te le o ngā lue ngā ua o toa uwhaia Ma o le mea muli muli sa moa e masau lo uwai pai pa E po tasi ua sili le matalasi Manu sa fesi o umoto tumai I le sami Sao ia la ia E te tali tonu ai Awa o si o unu E se male whai me amba whai E po tasi ua sili le matalasi Manu sa fesi o umoto tumai I le sami Sao ia la ia E
o se matangi se momoli atu la utali Tatau na fa atali tali O te tatalo Ile atua Alofa mai mata ua Lo unye iti la ua vai vai E mano mi fo I o se me Radio Samoa, Kasilima i Vakolu Amo. Si feeling nga toi fa tala fa fo I Samoa I lau mai mo malau fa funganga le rivaingo le awoli ala so fu le dia so se fulu le rima siro kuso lua afe lua se fulu male ono mano le fe le faiva e malo foi lo sai tutu ngan wenga pio nga patia I mai le town le la si uri mai fo le rivaingo le awoli ya ua amata foi ona tapena matua ma ave tavaleanga ia toi piki le fana wa onga ele tu ua I foi o onga ile amatanga o le ria vaiaso ole vaiaso lo na lua o le rima siro kuso pe ona tatu savalia ole so fu ole ringo le so malo lo so tamai lo tatu tru I Samoa ile mai ai o le fa tuina le ama le fa ta wina foi ole o sam tamai le so nafi tai ya o tatu ni New Zealand Australia mai se tru uma ya o fato a fama na tuta tole masina fu le masina o si tema ya a failan e malanga mai ana po mai Samoa I New Zealand la kira o ma fa na tu Samoa ya to fa na tu fu le masina fu pe a tatu o le lofa ya malanga le leo le tu ala sa tama ja, en molile fa malo mo fa taile tu ma te vela telinga ya te pe le hele tu ba tanga maile town ali la si o mai foi stimulate ma want to level town tu ba tai le di foi vaingo la woli si o le via na nei o lo o to e sempre le fionga ya li a tu se mal por la mena nga ga fu faiva e il fa me mo la tu teli mai la so a tai e fa jalo fa yo wono pa ya le tu sa la ngaina la up fola foi tu tonu o manu ja bua ile so nafi malo ya jojo ya le ono sai malo foi le tano tausia o maua sina masele foi fai sina koma fa wa wile o le ngar wenga le tue pe o tofia yai tono lea tovine ya tono foi o lea fanta faita langa ele nga tele fanta no fanto ipa ang masani le tanto wala leo to ba matina ma tua ma futo mai la le tai o uli afia fi o le po se ia o la vai le temi e tolo nga tuai ia le tua ia le tanto au fenga wenga malo ya to le talo va tai foi le mafuta mai le temi ma le temi le aso le malo se lo lo fenga foi banga wenga tuche ma feiva lo filima ma lo la vale o sai ma lo le fa ma lo sia
Eo e wha tai ua mawasi na mawhanawhana le tai au na la. Ia ai whakua mawhangawhanga pe a sulu mai le la. Ai e usua fo ile le a fo le rima. Tau le orno e le ai o la e malu lua li le tai au. E le tai na o tai tau le vai tau o le tau mawhanawhana. Ia e wha tai o le mawasi na mawhanawhana. E tau toa mai e le malu lua le whengai mo tātou. I le aso ma le a fo i aso. Ya le fana wa onga talo si o le dai awai ma tulava tanto wala mo fana ya onga o le dei fo ya so mo wala amtanga o le dei fo I vai so fo we pe ona tanto ye nei ya ai le mo fo ona tuwa ila to le fenga I mo le fan tu ai nga tosi ya mo le tosi ngol to ina mo le lo mo tu fo me tana fo ile le ya e toi mo wa tanto tu pe ya le toi mo wa ni ma tu ma tu lo ila ua ya ona pule lo le or kama le lo makua ia yanga ia sikai a halua o ia failo a inga ia ma pule o e pe ko e sang mea fai ale a inga poko poko ya e fa pe na la vale o langa nei e sele ma popo pe a ele toi ina ma le lo matua ya e fua foi la pe na ma popo fa le ele temia o soi fua ila ua e fua foi la le tangata leo le a ta ia le a inga pe a ma vai antu le toi ina ma le lo matua faia o le na ma popo ma fea lo fan ia ele se mea o le a whingatai fu o na fa wau le na te fa ta singa I lea masina ma lea foi masina ia po lea lua vai aso ma lea foi lua vai aso I se le matungo fie o se a inga po lea le umi o na vanava a fatas ia e fai mea fia e aka ko lesi lesi aka mai lesi ia pe aki ngu mai lesi au lai aka ia wa fa pe ngale o langargi ele fa pe o la tumba wo pe le leimba le fia I timi uma e le kai me e se langona e foi timi e se tal tunua a ka ko wo le mena le la fuona fa tati el joy ina ma le lo matua ia e fa pe na la bono tanto ma wa le fa lo faninga e le se me foi le ke ka walu I o le fa le a nga su e mai ele ma wa il fali le melana le no fai ento le to ina ma le lo matua so ifua io e ko anga le loku ma ko anga lo fa le si io o nga se le se me si le tu nei lo le lo fo le si e foi la tanga tanto ai e ma quale fa lo ngos fu kwanga fa ku yan e ke fiwa e kima e ke fiwa ku ala no ku yan ala e fa ilona finangano e te no le me mali nga mua o le lima nga fa inga I fa fika huli ava I le vave nga ko korkolo mai io e ale korkolo mai ia ua vala au mai ia o le taimi tonu ala na oi e te sang fa ia ilo ilalo ia ma fa ia ilo male o inga ia wa le ma sisio ka ko voi le e fia vala mana iona ai ia ai longa I sisio ka ko fia vala mau tatu wa sei vanga na o le longo so o mai fa la vela ia ai te ilo ye wa le tanto te mutu mai mo le taula mai lo tanto fa silmanga I samu au te vai atu ma popolo ai te le lo pola me la campole foi io ia mi sa tu no nei mama io e tasi ala fa atu ia ma le di mai o mai I le kako filo I kako poko I ia kako karkarangoa mai muska ko samo ia oina ka kana le fiesa mai te lo ngo fia le falo tanga te tum yelo na ai o le tanga tele da e se le fa ma popo me o le tanga te e se ia le tausi ai ngal male fai ai ngal ia e ke lo fa ka sing i ka lo ngafale e alwa nga ngai ai fai ngai e wala ni ma wala me na le mu wali kapalori ofi o le skemi kapa me di ofi Bole isi au fi koia o le sasa e mera koi. Ioi, u de kango mai le au fi koia o le amo le mera koi. Ia nga ma koe lo le amo. Ia ma koa oa I le yelo lima ngai kau kango mai le au fi. Ioi, se fa pena. Ele ma se ai ngai la le la le ring. Ele ini fa fi tau li fe ngai mai la tau. Ioi. E iai ia whawhitau. E vetai ia I maa inga malava I so se taim.
Ai ke lole me e hafo, e loa ile a inga fo ile le wa masadi me i o whaafitau. O le teimi e fofo ala mea ai, i ale whainga o whaafitau. E uma lolo woso i lunga, e ke koe fo i mai lo i le lo, ona e sila fia leo le awala, e fofo ai le whaafitau, li ma le whaafitau. Po le al kua inga whaafitau, li pe whai mai, koe a aha mama, a e mafuka a oi i le ali. Ia ma e mafuka i lo a inga mar koe, inga mar ro matu. E le haima se whaafitau, o le a whainga tau na fofo. Ioi, pe whai mai, makuale i loa po le alisi meo le a whai. E iai lewa le awana, e fofo ai le da whaafitau. Ia le ngā, wa ke whai aku laukala, o le tele nao tātou aina. E a langa kupule vevesi ma le mawai vai. E mafua sinka mai mea, pe o le whai mai o le kala lesi, i lesi, pe whai mai, o le ale me whaase sepa mai ei, pe whaase sumu mai maka o lale, ioi, wai vai ei le me mafua, mai, o ke whai a kore whaase sumu o rongo, a po aira e whai ei, ioi, i se vai ai, si ngā ka mai mea e le kupo i se vevesi, le lopo lai le la vale nā tangata, le lopo lai whaase sumu voi le ongo lai le fie longo rua, a o le lai koke poko i, a ua whekau i alo wa aiaku, a ua kuwai ngā smile si ngā kanga, ai a makailo i ngā mare vesi, pa mai pirangi wadi rau nguku kaunga ka mea mai le $2 sa. Se vai e le whakauwa, whaakauwa, a le o le ngā, o le whainga o le sei, ia po le whainga o le kaukaringa, ia po le se lunga o le u, e kia ia le whai mai, se vai e kaukaringa o le loma kuana le waru whai mai, a le kau ke ngofo, a le o le ngā whai mai, vai e langa whapaku, ke le lo po fe me sa mar ko nga fa pa ku le la a po ia fa ko fa ke le uru maku o tama ime ele ima fa wina le na tanga tai tu po i se vis ai ma fu ai o nga ba vai o ta tu ai o le mena ta wai me yo family reunion e kam ke ko o mai e koko e koe kilo aku le sikanga kai le sikanga kara ngoa aku le sikanga kai le sikanga ia ma toi wha masani e tu le sikanga tai le sikanga wa no wha longo kala lea e ke lea nga whai e sikanga ia la tau whanau wha mai au ako koe o le whanga o le vaenga la nenga leu ke i kar vaenga la o longo winga kau whilango wika la whanga a fia koe fuka mai le aisianga sala le whana ia nga ke ia le o fa ku ku misa kamit o aku no le o le fanga wi o le fanga ulai o ves o lo malmaka o pui o i le ia o nga ke le i le o le fa fita ai o le fanga o fio sia ka ko ami nga fa pe nga le ka ko mafka nga o soi fo le to i na male lo matu nga yengi ko si kai di fa pe nga ke mia o soi fo ko inga male lo makua a veo le tali e lea. O le ara le mea whai e fuare ngi vaika. E wale bena le tupu i tantou vevesi. E maa fua. Ia onga olo ki kilo fuare wha sumu mai o le lamara. Io manga mo meo karipefu. E maa fua mai. Onga olo ki ngā ro loko i wala ngoko pai malafa. Wale ko anga oi e vanila oi pasi. Makua i furia o e vanila upas. Ia onga e alu fia ia leo o le loku alu e whainga aruenga. Ia peke alu e ilo e peki kamikia o ngaringi vaengo le awu. Ia, o nai mea la i tira. E mawhaiona a vea ma mea te tele. Aia e iloa la e kango e afo. E whaake ane i kau leska ngaka mako e whaafo i mele file. O oe ale mastazo. Some
sauni malanga I Samoa. Maratua lola moana rento solo o maua iso se tua ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiura pikila taavale mai le malaiwa le le whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo I le whalitali malo o lo e wha mautu ai. Ai ngā wha abitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se wha lavelave ai o lo ia le wha mama avenga. Maratua lo ia le tātou account I New Zealand. Pe lafosa o fo I le moana rentals e wha o ngā I le Pacific Easy. E wha o ngā hei lau credit card e wha tino ai le tongi na o lo sā. Mori se wha mtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau. O tasi ono po onu mera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o I le moana. Pe asi siane I le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe. Au e malanga asiasi I Samoa. Avia maua sosa Omega ka Ianga loi moa Omega ka Tabale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka O e sila fia me e whaatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai. A whai fo i iso fale motu, o e sila fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Na taina a o e o poina u I le siva a o ta feliuliwa I le musika manaya o le alofa ua a mataina pe e te mawhai sa sisiva pea avea o e maupanga I po umalava masafa amasani a ota veo ai avea pea o e maupanga I aso umalo uolanga manaya a ota ulima masisiva a o te patu ma o manatu natu e fia vea pea oe moa u pe e se mawhai sa sisiva pea avea o e maupanga I po umalava matafa amasani a ota veo ai avea pea o e maupanga I asa umalo uolanga I'll always remember the song
And I knew as we swayed to the music and held to each other, I fell in love with you. Could I have this dance for the rest of my life? That you be my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? I'll always remember that magic moment as I held you close to me. As we moved together, I knew forever you're all I ever need. Beete mawhaia ona ta sisiva pea, a vea oe maupanga i po umalava, matafa a masani a ota veo ai, a vea pea oe maupanga i aso umalo uolanga. Could I have this dance for the rest of my life? That you be my partner every night. When we're together, it feels so right. Could I have this dance for the rest of my life? Pese whanofo whimali e ile di vaingo le au. Fa solo i au mawhauwhaunga ma moli atuai o i loto awa o ngā le whanau. Siwhunga mali o lara sei le whanto le taulanga ma le pese mai o te le mana tuaina le pese. Na taina o ta ulima ma ta sisiva. I lalo ifo o le masina. E lanta atu i nai tau me sida. Sfulu whamiru te ona tāne o leitu la e tonu le rivango la woli tāle tonu ona tu e ura tu leu tātou tala i vei whanua e peore e whafunga iei i leitu la e lua i lea wau nei. Talawan tua i le tinai a telesia booth i le rivango la woli taile mau tamai pule ma liko whapefo ia epi timo Penny Mala Sene Josefa Uproot Whamamaluta Perese Whapefoia Elisabeth Lolly le mauta mai nai Hawke's Bay o a mai le tau i nai i atu tauali i Hawke's Bay talo si o tau mawasi na mawhanawhana foi le sulu me o le la i le nei asunga fua e tau suinga mali e i le manuru lau papa Junior Timo miu a mosa ma le ainga Uproot ma o tau malawa le mauta mai le rivaengo lau e sko inga o aifo Solomona le asi mana whangu fuala au ma ta Steve ma le ainga le mauta mai nai i Canberra e au se tali a sole mana o kama whaia vale le ia leo o kaufio lono asi anga mio laifa le ava maru i te leo mea na sa whai ma fuafuanga ma a ona whaila ia le wai le a se me sili atu nei lo le usta ia mam wala sauta mana na na umana ona fa ula o ya na filo no winga nei o le koi fo ia ma manga on whaia vala to vai a tui samo o le asumano lo ni lo sauta ma o lo iei fo marisio fa moina o lo fa tino i le talafanta ia pia
ia ua lava ia le whaaaungaina le ia i o le tātou asomano lo la sao tama ia ma whaamalo atua ia i lātou umalava ia o lo whaaaungaina te tau le leile a sao tama a le anga ia i tuto ni talo ia pe tuto ni whai ia pe wha mamale maumanga whaise lafo ia pe anga i fo ia fo e siaki ai le ta vale ia pe anga ia fo ia siasi isi a inga o lo i samo ia malo ia tutu te loa fo yo nei tumu matafanga ia ona o le asau tamale tua mai le aso malo lo ia taro sia tango fia le ava a warkango le ava ka ava e le fa pe umankango le ava ia e fa mai o aweli la vea ska vale ia kia e se ale lua kolu kausanga kanua e se fuire kausanga ringi o le me e fai yangi ari ilo e fai ifolo malos e fa pe ngan fai ngole o langa ringi e le fa pe o le a kau mai le lus fur kausanga kanua e fa pe le o ngai la valo malos fai a kuivo fa talo fa tuinai Masterton ma fu tomi o kalangolanga male a ingal tira ia sina leo male a inga fo le vai ngola o le tele i on talo ngai na fa tonu wina le fa ngol va yes ele nga tele talo ngol la kapi le NPC e fa before le tamil sanga o le la kapi liki le NRL e mi se fo ia le malanga tamilo le ol pelik ia mai si lava talo ngai si awa isi tru ia lo fanga solo ele ni vai tau o le tausa e makua e le manolo ai masia ia la uma tamatanga ele nganta fo i leo le no fiel fu suanga le alo New Zealand le li o David Nika le na manu malo i fo i le isi li New Zealand ia o le fa mutu le temi dei o i Ausitalia le na fai ele fa ngolo va yas ia ma e maua ilo tātou avaroan tātou te mata mau tātou wa sila i fo i le tele o nei mau talo ma tu ana le tamu sanga le NPC o le mwhai o nei mata fuai lunga le penga te whaila a le tvnz.co.nz ai a olo la i fusu anga i e pe o nei i fusu anga le a David Nikana ia on tutongi leo lau tupi e pia o le pokla u fusu anga vile lunga o le Sky TV fast food ma le fantala ivas food ma le lima se e le kele a se pikoso le makau kia foi le koe ngā sa le e foi la maisi fa moi e pe ona iai ta longa o le afo o le Commonwealth le vantunina uma ia o le kauharga e kasi e pe e folinga moi foi le e folisi mea ai le fulisi meu e se fu le fingor su nga ku pela wali ia tato wali le ni mai ta ia ai fuai o ia lo malos malonga fati o me na o ta longa i le ni mai ta e wa manutu o le benta wule ni o le tele ta longa lo fanga so al want to al timing misalo on ya November ia wa kana ku mai foi le o ta longa lato ia tono le timile le yanga ka pe lo malau sports ia tanto wanga ia ka ke ngofo i fa fo le fale voi le wale la o mie ona mala ia mafai ia tanto fo se kai ia na wanga ia tule ungo talo ngal fai ungo le yaso ia misilava ia ni si fo i tala ia wala vale longo po ia lo tupa ia malo to malu i me lo tula mai elegante tono ni si live up before ia tono e mama Nicola wea ia malo le fa malo siringi yaso malei fua mai lo fa kano fa mai no ka ko porkana e se fu nga ko nga me va benga va non bidu tele channel link to line tol tal si yo le da wai to no mal wi ai lo to wa o nga le fa la ya lo ka fa le le ta van la fa le o fa ta lil te mi ta le lo mo ta mo e mai le fa na fa fe lo ai lo sunga i lo fio aku malo kala awa ya ai awa kia ia ai ku ai lunga wa mama au lo mau fili au lo mau ko koringa kai mangi to tono lo tavle ki sa wala iseme Oe, it's a
Malo le soifua tala flava o tala fo le radio Samoa le amatang foi o le nei wai aso. Mo moto mai Amerika ma sa sae tu te tonu, fai mai ni poti la tamai le CNN ua taro sanga le Pentagon i le vaenga o le puipuinga le tunu ina ia whaateleina le sapalai o loa e ngā o sia ia ma ua vai le whaititia au iei pēr le tunu i le taua ma Iran. O whaeroa le CNN o le mata upulea e leo fia i le presidente o Amerika ma ua ia tu wai le whaamamafa i le whaateleina o lui tau le tamau ainga i lunga o Iran. Wali patia mai Tehran o le taitai o le tunu ua Yesuia le taitai au o le vaenga tau le puipuinga po le security chief ai whaato atasi le aso talo na whaeroa le taitai au o iei nei o Baga Salgada a ia inga mo le toe tatalai o le Strait of Hormuz. O whaeroa mai le isiri potia whaapea o le Houthi militant group o lato whaia ni usios whainga fau whaasanga i vaenga au o Saudi Arabia i Yemen. O lo fina wane Tehran ia Amerika ia tau fia loa na o swainga ia Iran ma whaamuta ma le poloka ina o lato wafu ma ave sea mai vanga awa Amerika mai Iran. E o mai te temne euro taria se isi ripoti le tamai i le neimata upu. Israelu ma Amerika e le o talia ina le paramia o Israelu Benjamin Netanyahu le fuafuanga mo sa fide mua Amerika po le peace plan e pe ona whaeroa atu talua nei mo Gaza. Whai mai Netanyahu se vangana lava wa vesea uma upenga le Hamas ona whatoanga i ese mai foi leo vainga awa Israelu mai lea whai tu. O whamtaranga ia wari ipotia le CNN i le siria nei marewa yaso, talua na fola e Trump, wa iei se tūlanga wo iei whiutana inga, malana port of peace, ma vaenga se furumara rima na whaalauloa e whaatuma winaida no fufire mo. I le saunoanga Netanyahu i le mataupre nei na ia mua i whaamani noai, e te ena Israelu le pepa o whaamaumaunga, e au fia i vaenga ia se furumara rima e pe ona whaeloa e Amerika. Whai mai le paramia e le mawhai o nanga i ese mai vanga awa Israelu mai Gaza, se i vanga na lava wawe sea uma ia le Hamas mai lea whaai tū. Ma o whai lo fo e Netanyahu o le teimi a tolo a vea ia ma paramia e le whaatu i na lava se steto Palestina i Gaza po le West Bank foi. O le teimi nei o lo no foi e vanga awa Israelu Siria i le afa o Gaza ma o lo fia whaalau tele foi a lato pulenga i isi whai tū. I Saina, e siri e miliona tangata o le atunu uawe sea mai o lato whale le tu sa sae o Saina, e au fiai Shanghai, ona o le typhoon o Dolphin, wa a fiai le atunu. Whaidoa le BBC e o le malosi o matangi le se rauri masul kilomita le tu rā, a wa a fiai feo inga i le ngata le rawe le ele, e whape fo i whainga maranga i le ea, e mai se lawa i Shanghai. Wa tui nai ma se rapta inga i tangata e whaatitau le malosi o le typhoon, na mātai wina fo i le tau ana le lale tau whaititia o le malosi, ma wa whaaturanga i o se wha, ma lo whaasolo i nā whai nai le o ngā tutonu o le atunuu. O lapta i a fo i le to tele i timunga mamafa, e ono a awhiai i lo longa masolonga ele ele. Wa lapta i fo i tangata i a whaititia le whewa i whafo whale, ma wa tāpunia le tele o māta anga e māsani o nanga i ei mai moa ngā tūlisi, ma tangata tā whawhao mai moatu i reitu o Saina. I le Pasifika, e to ono tangata sairunga se waa na tausa i diai o ngā sami o fiti, ua maua nei ma o lato umalo o saunga le mu na maua le waa lele le Air Force New Zealand. Ta weri pote le Radio New Zealand Pacific, o lato wia to ono na ngai ese mai le waa mai Namuka Island e anga i fulanga i le Lau Group i le tai au le stofi te ruai, pei ta i le tau nuu le vaenga sa wha moe malanga iai. Na whai arosu e suenga mai noa i le Fiafira Sparede o lo i le tu i saute se sipo o vanua vatu. Whai ngata ngā ruenga la vea iono o le so o le sami, ma sa ave nātu uma i lato wia i le wharamai mo siaki a o le i whamatu atu i o lato ainga. Wa tu ina fo i lama le lapta inga i tangata i a wha e tete, ma i a siaki fo i le tūlanga o le taua o le i anga i le sami, e me se lava pe a whai e yeini lapta inga i le tau winga lolo wā, e au lava o nau tangia. Tana mulimuli ma le atu Solomona, wa fola le paramia o le atu Solomona Matthew Whale, wa amata nei le iloilonga o le marienga tau le puipuinga alo nā tunu umasaina. Whai mai le paramia e pēna riputia le Radio New Zealand Pacific, o lo whaatanga ia o na whai tau le marienga o le rua whelua i le mai o le aso e tasi na whai aile whonu tanga aloa ia i Canberra, i le masina o meo le tausanga nei lava, ai whato a mai ato fia o ia e whai ma paramia.
Whae roe re pāne mea ele ile leo na whaalau roa tūlanga o wha mau maunga o le marienga le nei de teimi a avea o ia mataitai o le tuangai, ai le tatau lao na toe tupu le tūlanga. Mo ia wala awa i loa le taitai o le tuangai le teimi nei o Manase Sokarare, le fo isa pāne mea taruai, ia langolango atu i le ilo i longa. Whai mai le pāne mea e le tatau na to iaini mea whaarilo lilo, i marienga whapene i au fiai le atunu, ma ia tā ua i fo i o saina, e tū maupeo na aveo se pāanga tā ua alo na atunu, ai o le whaanau naunga o le Solomona e wō matangata uma, ai le o se whiri o se tasi. O tala nā le video sa momo lau whaafonga mai le amatango le neiva yaso, manuia ngā ruenga o whenga ia. E mole tulagang whautai le whalatui a Miriama lala tōpo mare mo a tātou tala mai le Pasifika ma le lalolangi. E beo re whawhongati e le rifo I vaenga o le awoli. E na wana malai whamiru tō tēne le tūlai tolu I le tūwai o a onga I auki la dinei mali sila atoa I le rifo I awoli o le asaka fua whatala whatuai mātua. E langatai leo le whana wa onga leo tūwa onga o le rifo I asunga fua ma lo tawaiti. O mai o tō a mai lea onga I le rei aso sa e alu I lea onga. E a bōle da fo I sa e nofo le lei I le whale. E a le lei a wha maule ilo fuspa tono le ta vale. E o e tono le whale sui o fua onga. E a whaisina mea ai whaisina o koma. E a ona tātou wanga I a tuaila I a lea e a fu. E whaia tātou mea onga I le whiawhianani. Tau. Ja, le lengi le venga le tātou tala o le taulanga I atu le poa nā nimala so antai mo au ki lani ma sa mo au ina mai lelo fisa o le va ai tau. O mai o langa I atu le poa nā nei o le angi malu mai sa vili ia mai le tui saunte I si sifo. O le tuminei o le mawhanawhana o au ki lani o lo whamawina e sfulu ma le ono tikeri e whamai e fitu tikeri le malu lua le poa nā nei. Ma o le angoto le lai le toi se fulu ma le ono minute I le tulai ono I le fiafiana nei. O le venga mo la so antai au la so ne le lai le iwa minute te ai le fitu I le tai au. O mai o le langi le lei nisio no whanga peitai o le a pua o fu inisio no whanga e ona wha solo tula ia lea ina langi le lei le tau I le aso a tai au. O le a whapele o nangi mai savili mai le tu I sa sa e wha solo I na whiolono nangi mai I teimi o le a wauli. E wa talo whantua I loa le lo tātou taro I Samoa I le divaenga o le fiafi I na ua se ane le tātou teimi I Samoa I a valu minute o te ai ia le tu lai wha ma lona ngā lue e malo fwena o tsai lau taupa ia ma lo o tō malufi tai tunga ia wala vai ia tuta ma whaiva alo whirima o le amatanga o le rive aso I Samoa. O winga o le tau e peo na whaamawina le sofa mei o au o Savilia malolosi o le tua o loa Savilia mei saute I sasai o lo o fitia I pea Samoa mai au mai au ma timu e a fiai le antoro wini siutaini. O le venga mo le so I tu mua e u fitia se vanga o le langi au e a ma timu pupu e to ulva va solo ai o le venga I le montele I se la fai e a woa I ni siutaini ma le timu pupu e iai wha pea Savili e wha tau ta wini siutaini. O lo iei whau tuanga mo Savili malolosi o lo o ta oto lea. O lo wha malosi e pea lea mo lau whanua uma o Samoa. Whau tuanga mo Savili malolosi o lo wha malosi e pea mo lau whanua uma o Samoa. Malavenga lea so antai au whamei o lea iai timu pupu I nisi o vaenga o Savili e wha tau tau I nisi o taingi. O le tūlanga nei piuri ei winga o le tau I le somala so antai au e le ngata mo I tātou I nei au ki lani e whapefoi e alo tātou wha sirumanga I Samoa. A talafantua I Ferritia vi wha atili mala ainga nai sini ta vita sui wha tau I Penrith o manulu antu li Dave e le tūlanga foi nao o e le tō penta I le aso whari ioe. Le toa anta le toa tupu ola va tala vantu va befoi ia o to umalava o lo ma to mai nai le lau moi Wellington le di vaenga o la woni se fulu minute o le botia I neli tu lai tolo.
A e fia I loa pe ono lo fia lo fale I lo lunga. Si aki lo whanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi, si aki lo toa tusi pe le ono a fia ngō fia lo mau tai lo longa. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mawhati munga. Wha ama mama te wo tua maota, tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lo sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa, o lo o yo lava lima. Noivo tu, amo. Música malia, mana yesiva. Música malia, se maya night Maloi se pepatala o loa mo au whataunga I le Pack and Save Ball in World. Pe o tu fua foi lau tavale le pango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e maloi ala tu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolus fultala pesili atu. E maua ilo wavroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se le ni e tolus e lau tala New Zealand pesili atu foi I Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaunga I le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers tai se lautala o le aseina I aso fo reile te tasi e ia inga o le rei whabitoa se kia Digicel. O mana mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. I mata au pue pei o le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai e lau tali o le ioi,
Wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iaila na laisene. Ma o silia ma le se 15 tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken i mata upu tau fi malanga inga. E awhi ai mata upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Rent to buy so falefou I polo keti ale Don Ha Remix Revolution. A whaio e tu fisili petenga fatia so falemotu. E maua fale e lua, tolu, pe whapotu moi au kirani atoa. Mai le 5 se lawi vai wafeta la. E ma whaio ne e vave whaatau al fale. Pe a e Rent to buy. A whai a whelua se lauri masfulu ta la, pe ilunga atu le tupe mama alo ha inga le vai aso. E tosele na malpei meni a matamai leono se lauri masfulu ta la, I le vai aso. E mawhai o na mawai masauta avale fo, ai e iai o na iainga. Wala au mai loa I le o valu se lau, valu, o, le Rent to buy I le o valu se lau, valu, o. E iai inga matutu ungai whatatau I le nei avanoa, o le nono ina o tupe, I whalamulango iai inga alfa le tupe, o lai sene ina I lalo o le REAA, lua hafe malevalu. Radio Samoa. Taslima e watolu. Amo. O le wa sfolo no mala fa bidu tu te nele tu line tolu e fi filanga nga o mo wala ta tu filo inga masani le ding fo I vai ngola o le deo la so fu ma sunga ya Victor wa vela vo ye ma funga tamu boli le o tu mala o danga ale ta world and auto limited iona la lua o Tara va talovan tu Victor man o nga no man o fa manos ya se fo malia ra to fa ko mo ya tu fo ni tu la le o di sa mo ta poinga Pamātina matua mani se nuu hui lunga wa lenga ia maro leo whai vea te o tau ia. Alo koere on sa ia whai singa whaoro mako I o tawa kiri roa kōpiko whongmua ia. Ai lo si mako whai kua manguia mea umba. Piki hoi mata wala, piki hoi mata wharipau. Leanga I male o tatua tinu ia. Singa tō pa o ta vale ia whai rato full service ia kuranga nare piki mato. Ia, malo whaapta ia whaafianga e kolosi nge ia songa fua ri Victor. Ia, ngat kai au ngat kai au ka la koe la koe tinga pai keke I ngori ki ia e vai de kai au e ai o malu rasi kompre ngat kai au so de o nere I ka ku ke vai aku ti de ai maru si kai au kai au ai mo ia le au o pa de si pa lo le ti ngat kai au de si ka ku Yo so ai vai a ke le ro ya o e pura ku o e ki le ya Alanga o iau kire o kui ngai o Tara e whisi mau kuma o Tara nga o lau sungan purang o lau kwepsiri ko. Alongo winga nga e korosir ka e ale uri e le fiaru le uri. O le se longa se kupe ari se kupe le mena ali fo. O yo ngai ai fuar ka e le ko ngi le uri. Ya malo Victor fa malo ko ki a karfa ya onga koma mai fo ile nga wenga matole rive yaso ya saudo ia o ani fa bitonga o ani ya o nanga fo I lo o fu I mai ele tanto company lo mo se fa ma venga mo sa mo va mo moli ya fa sai tonga mo no mata tele tato ko sini ya ore ngale te sa no seni ono seni le te ya to lo sa ya ma so I va tasi do sala I va tolu o mako tiso le ua salari mo lima sendi scano Apple Car Taxi pro e poi mo le pa o te lo sa vali a mato ia ava pe umana o te lo sa e fa mato se tu e tono lo sa como no me e fa la rota to man maro ya so fo ga se te kasi o le sa fo ro man malo o va ai tau ti o le fa marinha ta to va se o tu va so maro sa ile mato pa pe sendi ia ara ile mato a fari si ni ana so ni ai ta fa ta to pa pe sendi ia to le tasi di mato lu sta maki road ya te pale wo ki o la full service ya o la service ya tau di pea taking a tano a pisine ma ya lo ta vale tenko fa lea ko vali ya ma tonga ta fore ta interview ta to lisi ko morunga lo sa ya o le lisi morunga to lisi ya se o ta to pale list so pass loko pa pi ya ma to ya ta to long stream ta to poka e fa mar ma to scan ya lo moringa so ma lo sport a pisina fare tono lo vale tato fair mo se ta vale lava sen fati ia ma so ngato fore ma to ta vale
a whapea ke ka mire te kausia so ka avali ro mama te avali tuai ka avali fo te ro fiskiringa SUV minivan ka to piti apu umana modify ia ole umalisi ka maulunga ole pa umakta te man se ia ku pas no ko runga ta avali sa tau ese me te por uma te une ya mato se langa na la bo ese me ke mga ko isi ilunga ro ta avali ka ingo se te me ke mga ka speli ro ta avali sa tau na sai maso fena tulanga mo pe ino ta tuai pasu so tawar fo le sene tolmai singa pen me tola mana le te sume mo apalai do fena singa maso fata vale ya maso ta vale ne da so palu interest STI kapu X speed menu 2.5 ito se porta ali ate to kamba ka vale poka na nga palu lo mende da so pe apena so ta vale king me mato ile oi varu pitufa to o paso sani kato fatau nei la otawa le paso si pati fitu suru seite otawa fo tuai se ki mais o que está vale a que se lango se sai no mo mato a fa kaulo vi me la bari ka ko fo so se a pe ke mo ko si ngal mo ngol o sai solo king pa e felo fa ya mato ka pe fa ta ina sa vi ya mato ya dos ta la nga mato finance ya apa pena kau suai pa ulah po amalo fo wili lo mata to pa umata to kasi to lua to tolu to lima to situ ai lunga iro mo ya mata se pena va e fa ki feeling ata pete sumai apa pe ke wa iro la malo lo pa so ita no ke no ta to fisa kona iso ko sa mo se so sani mo o ya vini me mato ire oi var ki kasi tolu to o pa se so sani pa telefon mo mo no Maru i telenga wenga o joyo le ria sunga fua o le sunga ia Victor wa vela mo ia ma funga tamu le moli na le tūmala unanga a le Entire World and Auto Limited i ona la lai lua i nai o Tara wa se wha ma venga mo e malu ainga i le riwai tau o le tau sang. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Los fulua miru tau tene le July tolo janto o moli le whanau i whale o lo wha muli mai i nei o tātu ainga le rivaingo lea woli ama tau wha mai nei fui le poloko lunga le wala le rivaingo lea woli a whai mali lo sa mai ane fuspa o la wa pa sese a mesi la whanau wa onga ma ono sai fui bea whai o nei poloko lunga le wala i le tau wha mai no ngā ruenga mantau le rivai a so fo. Fight
nauta I moto o tualo uo fisa E su e mai so ufa amalu mai nela So ia e te alufa ala Aue, nata lupe lupe Aue, tangi tangi aue Olo ulo tolea Tauina fa apea Tauina fa apele pele Minoi, minoi Lema faya ongo ogua oila upele sai kausu e aku se kupe mama kakalo mai ya kele Eloga veta ye he lava yo Mama yo Lava yo Eloga he lava yo
tele mana o lava e fa a pele o ene I e matanana e nana lava lo ualofa ai fa apolonga o e pe e te masola sola e te fiurava e to mai le se file mu e te lua fea nai o te mana o tofo o e fia ilo me anai e ilo loto e ne I e fa atanga file mu mai ai o tonu o lo loto o le lio na fe ai o le fainga o le tama futanga na ona feo I lava ele itai o se taimi e suluina I se mama sunga se ilonga ha e pasi o la so e na pe e te lava ono sai fa ato atano no fomoi ai ua mautino halo fai o ile o ti so a fa alisa o atu lea lo famoni lea o te no foma ele o sa o fia tama matu alo o fia manu malo ilo fatu ete fulava ete fa ali wana olo u ata mo u pati wa tilaina o to fa ali libe a oba ayato e matangi ete fulava ete to atuli ina ia suya ya winga fa ali te to fata fa o ela u hani be ete lava tatari fa afita uli baby awe keika awa ngai fuka malo lo foi faria lo mai ka te ma oye e masami ya sore apa masore pami elinga o se fia e ke mo ngi la langi o mafu angenga o faria ko inga le anga ke ma oye e masami ya so wai le masa awa afa I wi pelinga o se fuka usanga elikala ile o ke fa awa le ayo nganga o makiva kalia akele o kupe fia kalia le manguia kalia le mafia au le o va ya ku le ma e saumia beli lo mare mama Kolo le manguia ete fiulava ete fa ali wana olo u ata mo u pati wa tilaina o to fa ali libe a uba ayato e matangi ete fiulava ete to atuli ina ia suya ya winga fa ali te to fa o ela u hani be ete lava tatari fa afita uli Fokua kia o ela wa mionga ia e fai ya usa we foi para buso e fa au le kilo facia we make that story more excuse for the pasia in the force la kale ka u mesia ovolo maso salo se ku ia lo inga fa para vale pe ya o inga ngi fai pe mo sasa kama fuka kai pe o la nga kai mo papa e makinga ka isu nga ka se lo fa nga ka maka ki le a pe singa ia makua ile o ka like ka fadili ai ese lo o fa ma o ia o no wo yo o faita o ela o pipi a olea o aleva na e sauni wa o vila o e o asili wa sa o ale tanga o fili mo i o teleta solo muli o oilo o tofi e o ile o ti
rima ani o folinga sa o a o kini lai ki ko wale makua ni ro binga ave o find me say
vianga sui ve filoi o le tuawa onga male moli na ona yalo mafana wi ai ngolo fa bai. Le ring fo i vai ngole o le dio le so fua so se fulu le ring masino kuso lua filus male ono va jala fa tuai Australia le so ya fa manu so fa. Ma lo ali javale a ngwe vo le dia so. Wa e come ki land down under me wa ya la mostele sefo fangalima ofisa va jarvantu le rifo i vai ngole o li malo la fa yo le faiva ya malo le tawa tai toi au da tu tala mai le Pacifica malela lo langi pe anta le fa Pule l'uloso afuni kuwa elafo Sifa amangano Isang labas seaso It's right for me I love the time till the time I saw it Pule oi no lie Sorry my fault wala yang ayam it's right for me I love the time I know my Sapatea ele olo Tipule luloto Boa funi upu wa lafo Tifa bangano Sang lava seat It's right for me I love the time till the time I saw it Pule oi Valea sungai pa mai po ole a eu wingo ngi mo mea mo fo ma fo pe fa pe e lo u fa ku wa e wa Africa fair o u lo ma ko le ma ku le king o le ni mea pa a mo le sunga wala valea o i ka po i wa uma se manga ai u ile sa wi a inga e an pe yang o fa ya o e ki o mai fa fo ngai le sia ro mai se fa lo lo nga fa ye sunga mai yo kai le ma ko po da o ni ba ni pe so e se nga ba u nga o le yang ai po yo mi o ka ai no fa mo kai fa ya ku ma wo le o ba ai pa se mai na wa o nga o le o mai nga o la nga wa fo su ngo le ba nga o la yo e wa ya ai fa mai si me po mi ma si nga ka wi ko sang ko fa lo ma ko fa wo ko ai ai so sa mai I love the time till the time I saw it Pule oi no lie Sorry my fault fa pule mo nga kama wala yang ayam it's right for me I love the time Terremoto, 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 dale duro terremoto. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Love at first sight is often cured by a second look. A popular song said, "I'd give everything I own for just 1 minute of real love." Deep down, we know we haven't really lived if we haven't loved. So if love is what life's all about, why aren't we better at it by now? Someone said, it's amazing that after thousands of years, we still haven't learned how to love better. Part of our problem is we don't spend much time practicing and actually learning how to love well. We seem to make time for almost everything else, and whatever time is left over, that's what we spend with the people we love. Remember, working overtime pays more because of what you're missing.
the most valuable thing in life, time with the people you love. In fact, our greatest ambition in life should be to learn how to love well. You see, when people are dying, you never hear them say, "Bring me my money and medals one more time before I die." No, the only thing we want during our last moments of life is the people we love, because we know they're the ones who made our life worth living. The thing is, we can't learn how to love until we've seen real love in real life. Until I've been truly loved by someone else, I don't know how to truly love others. You're probably thinking, no one's ever really loved me without conditions, just as I am. Well, believe it or not, someone actually has loved you like that. You see, we learn how to love by seeing God's real love for us in Jesus. He always loves you without conditions. No person in history has shown such a powerful, pure kind of love as he did. And only he can change our self-centered nature and heart. Jesus came to show us what real love looks like. He's given us the clearest picture and proof of his love for us by giving his totally innocent life for all our wrongs. So how do you learn to love? You simply let Jesus love you first and ask him to take control of your heart. Then as you receive his real love and power every day, you'll start learning how to love others like he does, since you'll always be getting the love you need from him. Just think a minute. Ele mafai, ona famata
se whangani o le Anointed Praise le ri vainga o le a wauli rau o toi 5 minuto na tale o le tūlai wha tale wha ona e toi wha whangalengi a tātou tala mai le Pasifika malalangi e peo na tāpiraina le whatua ia Miriama la la toa po mari tala siu o tonu malamanuia ia wha nauma mātua foi a inga o lo wha muli mai a whai o nei poloka i lunga la wala ia o le sai whai maalia whea kunga le se bakery ngale whakarikala ki e le poloka le awala ah saupu Sene alelei pefa asele mutu Saufuna loa lofanei mamulu Tafia tautua ia oe isi onu A ole manulelea se ia femai Se ipupunile mala uali ya imai Ua goto le vetua Walele mama Motu si alo upale Ua mota yao Tafiu e vile ya tuoe Ua e moe O silo uloto a popo le pei amore Mana tua mai ita La upele fa al mole mole Tautua ia oe isi onu Lo ufia fia e petua i fea O upusata fai po o fea ua fai ai Ae popole lo uloto ne isatia lo loto Ililo le alofa A e fotua I Se vai o ona Aue, aue, au maia Ia saupu Se me alelei pefa A sele mutu Saufuna loa lofa nei mamulu Tafia tautua ia oe isi onu A ole manulelea se ia femai Se ipupunile mala uali ia imai Ua goto le vetua Walele mama Motu si alo upale Ua mota yao Tautua ia oe isi onu A ole manulelea se ia femai Se ipupunile mala uali ya imai Ua goto le vetua Walele mama Motu si alo upale Ua mota yao
Malole soifua tala flava o tala fo le radio Samoa le amatang foi o le nei wai aso. Momoatu mai Amerika ma sa sae tu te tonu, fai mai di poti la tamai le CNN ua talo sanga le Pentagon i le vaenga o le puipuinga le tunu ina ia whaatele ina le sapalai o loa e ngā o sia ia ma ua vai le whaititia au iei pēr le tunu i le taua ma Iran. O whaeroa le CNN o le matau pulea e leo fia i le presidente o Amerika ma ua ia tu wai le whaamamafa i le whaatetele ina o lui tau le tamau ainga i lunga o Iran. Wari patia mai Tehran o le taitai o le tunu ua Yesuia le taitai au o le vaenga tau puipuinga po le security chief ai whaato atasi le aso talo na whaeroa le taitai au o iei nei o Baga Saukada a ia inga mo le toi tatalai o le Strait of Hormuz. O whaeroa mai le isi po te whaapea o le Houthi militant group o lato whaia ni usios whainga fau whaasanga i vaenga au o Saudi Arabia i Yemen. O lo fina wane Tehran ia Amerika ia tau fia loa na uswainga ia Iran ma whaamuta ma le poloka ina o lato wafu ma ave sea mai vanga awa Amerika mai Iran. E o mai de temne euro tadia se isi poti de tamai i le nei mata upu. Israelu ma Amerika e le o tadia ina le pare mia o Israelu Benjamin Netanyahu le fuafuanga mo sa fide mua Amerika po le peace plan e pe ona whaedoa atu talwai nei mo Gaza. Whai mai Netanyahu se i vangana lava wa avesea uma upenga le Hamas o na whatoanga i ese mai foi leo vai ngā awa Israelu mai lea whai tū. O whamtaranga i o ripotia le CNN i le siria nei marewa yaso, talua na fola e Trump, wo iei se tūlanga wo iei whiutana inga, malana port of peace, ma vaenga se furumara rima na whaalaulua e whaatuma winaida no fufire mo. I le saunoanga Netanyahu i le mata upre nei na ia mua i whaamani noai, e te ena Israelu le pepa o whaamaumaunga, e au fia i vaenga ia se furumara rima e pe ona whaeroa e Amerika. Whai mai le pārami e le ma whai o nanga i ese mai vai ngā awa Israelu mai Gaza, se i vanga na lava wawe sea uma i le Hamas mai lea whaai tū. Ma o whai ro fo e Netanyahu o le teimi a tolo a vea ia ma pāramia e le whaatū i na lava se steto Palestina i Gaza po le West Bank foi. O le teimi nei o lo no foi e vai ngā awa Israelu le Siria i le awha o Gaza ma o lo fia whaalau tele foi a lātou pūlenga i isi whai tū. I Saina, e siri e miliona tangata o le atunu uawe sea mai o lātou whale le tū sa sae o Saina, e au fiai Shanghai, o na o le typhoon o Dolphin, wa a fiai le atunu. Whaidoa le BBC e o le malosi o matangi le se rauri masul kilomita le tū rā, a wa a fiai feo inga i le ngata le rawe le ele, e whape fo i whainga maranga i le ea, e mai se lawa i Shanghai. Wa tui nai ma se rapta inga i tangata e whaatitau le malosi o le typhoon, na mātai wina fo i le tau ana rei lale tau whaititi o le malosi, ma wa whaaturanga i o se wha, ma o lo whaasolo i nā whai naire o ngā tutonu o le atunuu. O rapta i a fo i le toa tele i timunga mamafa, e ono a awhiai i lo longa masolonga ele ele. Wa lapta i fo i tangata i a whaititi le whewa i whafo whale, ma wa tāpunia le tele o māta anga e māsanio na nga iei mai moa ngā tūlisi, ma tangata tāpawhao mai moatu i reitu o Saina. I le Pasifika, e to ono tangata sairungo se waa na tausa i diai o ngā sami o fiti, ua maua nei ma o lato umalo o saunga le mu na maua le waa lele le Air Force a New Zealand. Ta weri pote le Radio New Zealand Pacific, o i lato wia to ono na ngai ese mai le waa mai Namuka Island e anga i fulanga i le Lau Group i le tai au le stofi te ruai, pei ta i le tau nuu le vaenga sa wha moe malanga iai. Na whaia rosu e suenga mai noai le Fiafira Sparede o lo i le tu i saute se sipo o vanua vatu. Whainga tāngā ruenga la vea iono o le so o le sami, ma sa awei nātu uma i lātou wia i le wharamai mō siaki, a o le i whaamatu watu i o lātou ainga. Wa tu ina fo i lama le lapta inga i tangata i a wha e tete, ma i a siaki fo i le tūlanga o le taua o le i anga i le sami, e mai se lava pe a whai e yeini lapta inga i le tau winga lolo wā, e au lava o nau tangia. Tana muli ma le atu Solomona, wa fola le pāle mia o le atu Solomona Matthew Whale, wa amata nei le ilo ilonga o le marienga tau le pui ngalo nā tunu umasaina. Whai mai le pāle mia e pēna riputia le Radio New Zealand Pacific, o lo whaatanga ia o na whai tau le marienga o le rua whenua i le mai o le aso e tasi na whai aile whono tanga loa ia i Canberra, i le masina o meo le tausanga nei lava. E whato a mai ato fia o ia e whai ma pāle mia.
Whae roe re pāne mea ele ile leo na wha lau roa tūlanga o wha mau maunga o le marianga le nei de teimi a avea o ia mataitai o le tuangai, ai le ta tau lao na to tupu le tūlanga. Mo ia wala awa iloa le taitai o le tuangai le teimi nei o Manase Sokarare, le fo isa pāne mea taruai, ia lango atu i le ilo ilonga. Whai mai le pāne mea le ta tau na to iaini mea wha lilo, i marianga wha pene i au fiai le atunu, ma ia tā ua i fo i o saina, e tu mau peo na aveo se pā anga tā ua alo na atunu, ai o le wha naunga o le Solomona, e wō matangata uma, ai le o se whiri o se tasi. O tala nā le video sa momo lau wha whonga mai le amatanga le nei vai aso, manuia ngā ruenga o whenga iau. Eva mai pea I te radio kasi lima I wakolu a mo Au ngā tele sunga mo Say o tatala tala Le leo na motu o le pawa e mala malama Pungai olo uingo a fa apealo na mafua anga Atonu e fai malu I o se tasi I le nei o langa Siva valulima e te upea I lo uanganga Amatanga o le pisingisimo se la asanga Oloa male fale aeta o fie matai Manatu ile malosi langona ile vai Maiti na ole olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie atina e Nau ia maua selunga nai Atali I leanga leanga Lea I se ono sai Mai tau sanga fea ngai pea mawhainga tā Nono fo I malono uta Wa pei I tau se pango tā Talafe avea I Solomonia I le tula fono Whai mai e tafi e se ita o whanue umi o sa o loto Pena paana tinati I ngā uta o le puiai E langona o le fefe a o Yesu na ia tai Tasi iwa malu iwa mapu I maota o tau pau Ai amata le tanu finau ina ia mautu Maiti na ole olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie atina e Nau ia maua selunga nai Atali I leanga leanga Lea I se ono sai
maitinga ole olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie atina e Nau ia maua selu manai Atali i leanga leanga Lea i se ono sai Mapu maitinga ole olanga Samoa utele fatufua o se tala Polonga e tau mawhaie atina e Nau ia maua selu manai Atali i leanga leanga Lea i se ono sai Pawifanga o le rivaenga le fiafi mai le mapu i tinga band ma le pesi ua whaingoina mapu mai ai tinga o le olanga o ani tinga mri whainga tau le olanga o whianga i mao i le rivaita o le mapu a i le tano i le ali tuantu ye o tātou mafutianga mau tātou tinga mri whainga tau whianga i mai tātou ona e tūle i lunga i tānu i te saili ai le whape o le tuantu yai ona e no fole ma e moe e te ala mai i lunga e nei ona ala vai tū mau o tātou whawhitau reo e whape nāle re i ola e le tū yatu e le tala i na mai le whaitoa i ante oi alono winga e le o iama se kana whamai e moe ona e ala mai le le tau le tonu le a wauli ona e aluantu le lau tu stupe o lawa iei tonu le tupe e leima se me whapenga o sa wai i rikana le mra whamatatu le mu tatu e le ringfo i vaenga le vefi toi whaatala whaantua i lau mai mō malau whaafunga anga fo i le tautua wha wau le ringi le radio Samoa tasi lima i watolu a mō o le awau lima funga mua se o lia lintu lai ono ona o lo to e se apele fionga yali a tau savea i le rifo i a sunga fua i le wha mui toi tali mai i le aso hanta e aona toi wha ua wina lea o le polo kalame ranganga i fo whaiva i pei ona maasan yai tātu wanga yatu i tālonga o le vai a whai unga le vai aso i pei ona mawai atu nei i tālonga o le tāmasanga lea o le NPC e pei ona whangasolo le i awa i tumalo e to tonu o ni sila nei o le na amatalia le le talonga mo moe le stofi le vai aso le sei mawai atu nei o le vai aso lona lua ua mawai atu le o le tamasanga o le NPC o le vai aso nei o le vai aso lona tolu e se iau lia foi le asfroi le tātu wanga i atu e papa i o tiepo a talonga i o le awhai e le nei foi vai aso talonga i le stofi na sei mawai atu nei o le na taaloa i le awa North Harbour ma counties o le iunga o le talonga manu malo ai le awa North Harbour i ai lima sfurmareiva i le se furmareiva ale awa counties manukau o isi talonga e pei ona sa faa ngā solo e pei la ona iailea so whawaile na se ima vai atu nei lena whitau iai taranaki ma Waikato ai o le talonga taranaki tolu sfurmalelua Waikato tolu se fulu malevanu e le talonga i le stona i le vaha Wellington ne ma Aukilani ai o le talonga Wellington ne tolu sefulu ma le tasi Aukilani e tolu sefulu ma le wha e le talonga i le vau Bay of Plenty ma Northland e maasanga le leia ai o le talonga lea ma le talonga Aukilani ma Wellington ne Bay of Plenty e tolu sefulu ma le wha Northland e tolu sefulu ma le tasi e le talonga Hawke's Bay le na whaia ma Tasman e le aso toa nai manu malo ai Hawke's Bay ai e lima sefulu e le sefulu ma leiva le awa Tasman talonga finau ma se talonga mata ina i le vale o Tango ma Canterbury e pe ona vai ai le tano le li ritu maunga i le tulanga o le First 58 e le talonga lona lua le ria ali e le tointalima i tono New Zealand ma toe wha wawai i alona o langa taalo i le rakapi New Zealand ai o le talonga o Tango se fulu ma le lima Canterbury e se fulu ma leiva ma le talonga muli muli e pe ona muli mawina i le fiafia nafi o se tasi nei o talonga mata ina ona o le aulena manu malo
o le auna na sau mai tua sa wa manu malo i le minute muri al talonga o le talonga le va manu tu ma Southland e o tale afa o lo mamau i luma ai o Southland ia manu tu pita o le afa le muli na toi vai ai ia le toi tali mai o le awale li o nani lau mape ia stasi voi ali ia wailonga ia lana taalo foi le taalo ngole la kapia pe ona taalo i tau sanga uma vai i le aua le hurricanes ia fa pe foi le o le peleki New Zealand ia o le samalanga foi na ia tulu mama e taalo ai mo nei tau sanga ia o tuna ia tupita i le utoi tali mai ia ma taalo ai le aule ale NPC Manawatu ia o le unga la le taalo Manawatu tolu se fulu male ono o le aua Southland e tolu se fulu male lima Joe se ima ia le manu malo i lima o Southland ia ua umara kaimiso le kafiolai ia joe ono sai mai le riva yaso i le faa ngā solonga lea o ta longa o le NPC e pei ona moli mawina ia ma o le daima whiole i mai mo fua i lunga o le upenga tawhai langina a le tvnz.co.nz tvnz.co.nz o lunga i naim whiole i anga i te mātamatai i la wina tuksao anto talonga ia o le tamasanga o le NPC. E le timi e aluanto i talonga i lunga o le TV tasi peita. Ia e kumu i mo meo whasalonga po an tātou ta o le mea lana te whiwe whaatalile le umi o le kālong. Ia o nei whaima break au lunga i nai le upenga te whailangi le tvnz.co.nz. Kamanga sa o ale talonga atoa. Ia le link. Tātou se antu i le vasa tasa mani i le tamasanga o le lakapiliki e pe ona whanga solo i fo i le dawa yaso ua tuana i antu i lona whaai unga o le talonga momua le naftau i le Titans ma le Cowboys o le unga o le talonga Titans e valu Cowboys e tolu se fulu e le talonga o le Pole Australia stasi leo talonga mata ina e le tala wha sol pitole o le awa le Warriors o le unga o le talonga Warriors e luas fulu ma le valu o le Panthers e se fulu ma le lua a whaina e mai mo mai silsila i le talonga i le afiafi na alua i le tamu whainga le Warriors le afu mōmua ia e pe na i le tamina na tautu a vanoa i loa pe na pasi lo le aua le Panthers ia mawailo ma le sko mōmua ma le sko lona lua ai pita ele Emmanuel la tutu mfinga ile skolo no to onga yele li nganga offside le timina ai le polo ai fa tula tala ana si ko le skolo no to na le Panthers olona wi e te lele se sengole ungole ta longa e pe ona yai le timili ye ma sei unga ono atu yang wa ile mai tawatu o to e fo i mai le Panthers i lona malos e pe ona yai le afa lona lua ja, ai fa ma loi fu. Ile tumu finga le au tasi leva le mai New Zealand. Ja, na manu malo ai le malo se le Panthers o lo o tu langa mua pea ile time nei. O le isi talonga na so tuelo talonga le Roosters ma le Bulldogs ma da tuau na lami le Roosters ile Cowboys ile banga so yona tuatu. Ai na valus fu montupu ile se fulu montupu le Cowboys. E bita yanela na matua fi nagmalos leva le taimio i luma ai le Bulldogs e le tamu whainga foi le lantalong le Roosters bita ya na fai malia tu lava le tamu whainga a le Roosters matu mawai lava e aina he lua se fulu e le se fulu ma le valu lono wingala ua makua ku mawai ngā le Roosters i le tūlanga lua ai tūlanga tolu i le afo i le Panthers tulanga tolu le Warriors e tulanga mua pia i le Panthers i le taimi nei. O le isi talonga na whaupopo ai i le whaia ina i le awa le Sea Eagles i le vale o le Sea Eagles ma le Melbourne Storm i na ua malono le awa le Sea Eagles i ai e luse fulu i le fase fulu ma le lua Munster ma le vaenga o se tasi foi nau ta longa ma ta ina i le mai moa ta longa o le ta longa ma tau au ma le awa le Dolphins soli ia sa o iar kanar ko ingarang failang kama whaingaluenga e usua kurang kama whaingaluenga lima pu alai wha ke masu e rei a whale aso e vea kuru ko inga soli
o la le karianga mai lang ka mawhai masoma makule lima va pe lunga le moau makwaka nguru al kak do me le markala ko insa ka no fai mai mau ke reo masu ai ke malo pupu yo e va penana le melen tu pour mancho a le Broncos ela na ja longa mal Dolphins se wa ka fia vala awa kwai kongo le malai se ele anga la nga kamal TV ai ole ja longa Dolphins e fase fulu Broncos e tolu se fulu malelua ja longa ile stona ilava le na malo ile la piki le Eagles na le fa ai na malo ai lus fulu malvanu la piki ile lus fulu malfa ale Eagles. Ja, we zijn van boven illusie van je nou le oude Raiders, Canberra Raiders. Ile zo sana zijn bewijs te denken en zo naf in we malolo ile Newcastle Knights. Zo Newcastle bele we je zo le die ponga malvai. Ile ma yeltum fringale Knights Raiders se lus van malfa. Alle Knights se tolu se fulu. Ja, maar le talo om le muli ile via nafile na malo ile Dragons ile Sharks ai lus van malfa. Ile se fulu maleono ale Sharks se pengiona da wamaila le tanto lisi foi ya o ta longa pe on fa to wina na ile fa igual vea son sim va today ya o ta longa le ringa so le la kapiliki le usani le Panthers se vitawi mal Roosters le no winga tu lang mo mal tu nga lua le ole tawi vitai le mo mawina ia le fam do ali yo le cap jenny ale Panthers le rio Isaiah yo ile ta longa male Warriors ile fa igual vea son sim va today se va ai ya pole ale tulanga wo jelon matwanga ai na yeli poti na sau tu ele son na fi pole po le na fa pe mai ele o se matwanga foi le e ono le to ta alo ile li captain yo le Panthers o yo foi o le captain yo le auliki le Kangaroos Australia o lumara yai ia le sailinga champini o le dito sanga e mise ia le tam sanga le laka piliki e pengo le sauni e jele fai ungo le nei tu sanga Roosters mo le Panthers il pola stofia so nei le fulu minuto le tu la e se fulu o le so for Riley o la to Eagles mo le Dolphins il tu la vanlu ile fiafi Charles se fulu le pola Riley Ola tau yele la piki male Bulldogs. Ele vivile stona ile July lima. Ola pinye le Sharks male Raiders for le fitul pola stona yola ta alo ile Eels male Cowboys. Ja, ma le stona ile lima minute te ile for le po. Ole ta alo ile Warriors male Bantu awale Broncos so le kalo fai. Ja, le o mai ari nga o mai Amai ato na i ola saina ua uma fui oranga yantu samdi ngā lotu le whai ngol neiva yaso ola avtau i ele Knights ma le Titans i leitu lai wha ma le ta longa muli le whiawhi ola sa aso nei ola avtau i ele West Tigers ma le Dragons ola West Tigers le na pai le veasun te nei ola veasun nei ola a pai ele au ale Melbourne Storm I talonga o le riva yaso mo le tamasanga le NPC o le aula fitau iei au nei pe ona ova ai tu iei ilunga I la stofi la fitau iei Wellington ma North Harbour ona fa solo tu I lava le le isia tatu talonga le aula fitau iei le Australia i Northland ma Taranaki e pe ona fa tulanga ma iei Ja, fa solo tu ai le o le 10 minute dante ai le fitu le pole so freelance so nei. 5 minute te ai le lua ile o le stonai a so nei la to ye Canterbury o lo ye le Italia o le Renfrew Shield o la to ye mal Malosia Bay of Plenty. Lo want tu ai le 5 minute te ai le 5 le via la stonai o la to ye au Kilani male awa Hawke's Bay. Ana wantu ai la ia le pola stonai leo le aftau ye ia le awa manu tu male awa Otago e pe ona fatu langa i mai le ai fai unga o le rifu i aso le se fulu minute e te ai le fitu le po o le aso to nai aso sabe mai ato nai 5 minute te ai le tu lai lua i le awoli o le aftau ye le awa Southland male awa Waikato Ja, ma le ta longa muli e le fiafile o le aso sa aso nei o le aula aftau i le au a counties ja ma le malosi a Tasman e pe ona fa tu langa i mai le I le tu la
5 minute e te ailing tunai 5 le fiafi o le aso sa aso nei. Ja, o tātou tā longanai pe o na sauni atu iai. Ele nei fo i viaso wala le longa puyeli o lo topa i malo to malu au fenga ile tru ma le tau fa mai aina. O ngā wenga tutu ma whaiva lo fili mau le ria sunga fua. E toi fa ve vela. E to wenga o le to na i mele aso ana na. Maleanganga ile olanga Talanoa le tene le tamba ile telefoni la po alava Wa uma sola o le peni tala Male lau pepa E fai ai o le tusi le pele Pe tusi ai o ni pese O aso nel salo lava Awai wa sui o le olanga Wa uma solana o le lau pepa ma numi numi le tanga O aso o salo lava Salo mai pe ataua E salo mai a mana tua O e fai le toa lua
malo I se pepatala o loa mo au whataunga I le Pack and Save Ball in e-World. Pe o tu fua foi lau tāwale le bango le BP. O whamrianga nei mai le DJ Sao. Pe a e malo I alantu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolus fultala besili atu. E maua I lo wavroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se le ni e tolus e lau tala New Zealand besili atu foi I Samoa. I le MyCash a le DJ Sao. E whaunga I le ClickX. E lima whailonga ta I se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers ta I se lautala o le aseina I aso for Rayleigh te tasi e ia inga o le rei whaapitoa seki a DJ Cell. Afia maua sosa Omega ka Ianga lowi ngoa Omega ka Tabale tamu fie Omega ka Fili mailo ile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Le Shine Dental, susu mai I le lata ufalefou. Butele ma matangu fie. Il faya fole siaki au oloa fa apele ni fa pietasi. Moe wale stella mai o fo mai I le Shine Dental I le nau le lima selau I vai vatala. Faya fua quotes mo le wins ma le ACC. Patasi ai ma le fai fua o tong fitinga. Moe full valuto sanga ngai lalo. Le Shine Dental. Hafio mai loa I le lima fitufa Great South Road Manukau. Telefoni lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa. Shine Dental. Your smile. Our passion. E ya inga fapito. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Sala tata boya tu te musuma te puni mai no utu. E te so ona ma apa mai ma futi atu lo ulu. Wafa adi no poto ya upu matala ando lumi ai no wangasala. Wa efa anana ya ume anapai waleba ona umai. Tasangi mai lau telefoni ai e tu la ima e alu ipa o. O winga ia e te no fo mawai e te mana o te masalo salo. Wa e ata e mafa ale o tele mai le sanga tolu o tala noa. Au tausa e umale a fula ukuka o le kopa e koko Samoa. Sole tangola sipuni tangola palusuka tau alewa uma le falawa matale pule o epe pia nifuka o tele isau ise umbukuka o tele isau fo ise palutusuka na o sawia te oe ona o le tapa ai unga o le pa ai foi punga le wanga mosu o yasu uma. Wapio ai le amo fau ai longa te no alo ufa ano no o te no foi le aso
Langa mai Queen Poki mai Samoa le divang o le fiafido o toi luase fulu ma le tasi wirute. O da tala o le tulai lima fa mai o lau whangusuka le ma lau sipungi. Ia e ke halue koe whaiele kukara ko ai ngā wa ula a koe fo il makwai. Ia. Wanga mua sua le mo le mea ka o le alofa le ngā o sa waingi il ko ai. E le lano rani, ia. Ia fa pena. Talo si. Talo si ele o tui se ai ngā o koe kupu i se me va pia so le nei vai tau. O le tūlanga fo i lele o le wha o le le amana ia. O sina fo i tangata wa mau paulo atu le tau ai. Ia mai wha wawai la vona whai tū maanga ngā whai mai lava ia sola. Talo si ele o koe kupu ringi vai ka. Ia awa a pele ia o ele tangata o le tau ai. Ia pele fo i la ai ngaroka kore rā kuwai. Ya esa o el kananga vama ya kango sa o el au spungi suka le kango el au fongu suka ule o pe fiengi puka ko pai er ko ai o ele se lomi puka ko pai fore me yo ele se lomi puka ko pai o le mole meka o le fai ya o le fai fai pankeke le yo le fanga ngarni yo al fai pankeke le fai ko le fai le fai i ko le muka ai sau e lo fai ko pai ko ya o ai me vuia ka ke ko e ngi vai ngole vi fima anga i tuai ele ting me mana vai nga wenga manga i tuai ai ngolo family bai e ma tua le ma tia le fa la velen tu le mai le so lu le va so de sei vai tu le na one to is ta siori ma fa pele on fai fu se ta siutina e lana ta van ya na wan tu le ye se tasi fo ma fi ai o sorga ka le kongor ka valer wa ka so au mai stava o ma le ole na ai al wan tu so a le vilinga wila fa na wa onga mai le Auckland Grammar le na fa ya lan tu ko le ninga le tai au na o le solu ya ai fa i wane ai le al wan le fo ya tape ya taifa ya se tasi fo tamaita le sa fa sa valien taifa le tai au ya na fa pele ona tula e o ye luma le fa msino ile tai ya ona leila e tali iona molianga ye wa tu fa siele le mtanga lwenga lele o lo o au fia i tonu i sfulu ma le fitu molianga e au fia i ma le fa o ni manua ia ma le fa mnua lion tangata ma le fa moe ono a fia i ni manuanga tunga o le fa o ngā lima fa o ngā ina aisa upenga ia ma le aveta vale fa tamala aveta vale volele le mafau fa o di sina tua inga e pe o na tua ia ile ali ile e le ma fai ona fa ilo mailo na suafa ia ma sa va pele ona apia tu lungo le video link nga i o le fa msironga fa tu malo au kilan ile so ya mai o lena tau sangala na loi pe ma faiona tau fia o ia ai se i tau fia pe le fa ala i loina o lona suafa se i fa nga solo le faio ana siaki e pe ona ta o mai lea ya ma o le tau fia i neila le matanga luenga o leo ia po le fale pui fo e fa tali lona tu la i lumo le fa msidonga i le masino se tema ia po le masina fo kau kia melen tupu mai le nava ia so o tuana ia ya mai o le tei milen tu lai mai o le tela i titi au na fitu tai au le asolulu i nai Epsom o mai o stamai tai sa kolin le sa fa o li mai le ni li ya ai le ia wantu le manga o i mai se tavan ya ase sa mai rianga le len tom fai so swani le na fin ya ma sa va pena fa matala ile nanti na le nga o yela ntaba fa mai o yo makwa ke ia ma o se tu ma se nga makwa ma ka ki ke le me na tu lai ai o le me pito silio na fa no ai o le la ve an tu i mana fa na wa o lai fa ya la tu ko le ninga ile tai ele ngante le na pe e mustai fa so le fa ngal tanga tale lu ala va nga no ti lo le va sun se va tu de ile mata pula le yai se fa le tonu fo le po se mai tu ma wala ma fo fa wala rida ya antonu wala ya fie fo le ni fuala au fa sai talo sia
Ia Mosef so swani mo ia aile I kangorima Jesus. Ia e whaaftai o lewa loka I fo I leo ele tengile. Aile I toe aafia hantu I mastastangata. Ia hantu ai ngā sori ngā hantu la fono whaape. Ia e whaafitai. E ui ai na whaamanua liani si o le whanau. Ai o le tala fia. Ele eise sina mau wailo na soifua. Ia, aua e te so o na nau i ele ta vale na e whaalawe ia o I lunga la o le tele ni te mila fiat. Alua o I lau sao ma sani, ma ue ke kōkō lunga le whaasle. Alu isi le nganga I o au kafa. Sola e tau e vatu I le taulanga, I le taulanga. I le paati seki toe sia ki poka seki au vali. Shoop, shoop, toe paasi sa o lai titina I o lau mata. O mata umalava o le pase se ua avile tama I tai Shubiriba, le mata ti o ata toe pasa sa o le ulu Ua uma Wale no pole le driver Ua sui fo I ana whainga Ua fo I luma I le ave ma whai ana fika Shubiriba, ua sui fo I lana mata Te patasi I lana whaata Te I lava wa ata na o ia I lona Ua so inga le kia I tai mi uma Ao le musika ua mata fo I o me kiki I luna Se le Afrike si tutu mai musika reti Oh, se niente
se mea e ai Ua le tutu salava pe o le tama sani ai A mau fau fau I lea loka sa teu lo to mo oe Se li u mau le maputanga Ha o lea ua le toiva ai oe Soe po I nai mo I tala pele Ia ua lopa awa e te anu e se Ua o ma I manatu ina ua e alu Ua o ma I manatu ina ua e alu I want you to tell me why you walk out on me I'm so lonesome every day I want you to know that since you walk out on me Nothing seems to be the same way Think about the love that burns within my heart for you The times we had before you went away from me Walk right back to me this minute Bring your love to me don't say I'm so lonesome every day I'm so lonesome every day I'm so lonesome every day Le masina ua vaaya ilunga o maunga Mafau ngai le uma Le masina ua vaaya ilunga o maunga Mafau ngai le uma La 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 Oli oli I se wo ai whaamaoni Mea tau I le oti Oli oli I se wo ai whaamaoni Mea tau I le oti La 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 O te musu I se wo ai whaapuupu Nei ave whaasele mutu O te musu I se wo ai whaapuupu Nei ave whaasele mutu La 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 Tapeni na ole aurolea Matapululi pano e pokea O ora umana mea ele sanalo ia se faipea La ufia fia Uale ngata mai lea La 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 Se whakamali o Tara au malasulu o le rivaenga le fiafi
Ina watu lima marafa miruto na tale o lingtu line lima tale lima wadantu swa waponga o tato tala ifa ifanuma tala itala ngala ngana peritali.
this update. Labour's definitively ruled out a coalition deal with New Zealand First post-election. Leader Chris Hipkins says his MPs have unanimously decided they won't work with Winston Peters' party after comments made by Peters and Deputy Shane Jones being labelled racist. Hipkins says a pattern of behaviour's escalated. I'm not going to put up with overt racism in any government that I lead, as that's the sort of behaviour that Winston Peters and New Zealand First are indulging in. They won't have any role in a government that I lead. Peters has already promised he won't work with Hipkins. The Energy Minister's on board with Contact's interest in data centres, saying AI is our future. The Gentailers in talks with Australian firm CDC Data Centres about building a 250 megawatt Taranaki site. Simeon Brown says we need data centres and data sovereignty, and he's pleased Contact plans to generate new power to support the site. It was very clear that this is going to unlock new generation rather than just taking from the existing generation that is available now. So that is what we expect. Ruapehu District Council says getting water flowing again in Ohakune will take another 24 hours. The town's been relying on water tankers in Portaloo since Friday after a pipe blockage. Pressurising the line too quickly could cause more damage, so a slow, controlled approach is needed. Council now expects supply to be restored at 5 p.m. tomorrow. Fierce bad behaviour on Auckland's K Road could be an issue for the still-to-open City Rail link. A person was seriously injured in an alleged stabbing near Pitt Street early on Sunday, with 2 people arrested. Karangahape Precinct Collective Chair William Kern says they've been raising concerns about increasing safety issues with no action. We as residents see the CRL as an opportunity, and we feel the opening is going to be undermined because of the behaviours we're actually seeing on a daily basis. That's news. In sports, Southern Orcas President Sir Graham Lowe's 100% confident in Scott Robertson's ability to lead the proposed South Island NRL team to great heights. The former All Blacks and Crusaders coach has been offered a 4-year deal to become the inaugural head coach. The prospective Christchurch-based team is still at the bid stage. Lowe says they have full faith in Robertson. We're just super confident and hopeful that this offer will be accepted by Scott, but time will tell, and we understand his call both ways. Black Ferns coach Whitney Hanson's revealed their new dual code plan has been primarily shaped by the players themselves. The 31-strong squad for a trial against the Black Ferns' 15 and 8 remaining tests includes the return of Braxton Sorensen McGee. Radio Samoa. Taslima Ivatomu. O nā whangale turu ui se whapapona on tātou tala I vei whanua matala I talonga le rivaenga le whiawhira o tolu. Miru tau te nei lei tūlai 5 whamau leilo fōsi pāu. E le rivaenga le whiawhi tātou wanga e molio I le whale pe molio I lo whale whainga ruenga. E ma e lua mai e ma whawela lau tō nai mai ana nafi. E pe koe sa ve wailau whalai e lengi o le ngia whiawhi o le sunga fua. I le musika le Radio Samoa. Il mana vai o ngā ruenga mga sese. Papa
masi upapa.
And when it's time to find home, we know the way. Watch this rain, I'm gonna ride on a wave on a quest to my motherland, motherland. One wish for the venture, oh, did I mention? Now, ladies and gentlemen, who's about that time? Turn this thing on out.
push the negativity to the side for you. That flea love, that's on me. Your smile on point, that's on fleek. Hey, so baby, take my hand and let's roll. Let's roll. Let the Maya DJ play my way. Vivian sui fe filong le mana vonga wenga manga se singa le riva ngo le fifi fa tala fan tuai ya Rachel si famala ainga nai point England fa voina tan yellow mala ainga be foi le so yan Terence Hankin mala ainga le ma to bai dai class tete ile ding ting le fifi wa lus fu lo mala fa minute o te ai le lima ile to tua le radio Samoa ta si lima i tolu a mo ya gilani mala tasi ono tesi mala tasi fa mo Samoa. Wale
O fia tu fata si ona nonga to pe uma. Ai asa tu pa se fai paiponga. Pili laiti po oso fale motu. O le Trust Finance Mortgages ele aise tu tonya lato perkers. Mana au noa le onwa o, whalua lua tasi. Betanga iane ile trustfinanceMortgages.com. E ia inga whapitoa. Trust Finance and Mortgages, finance solutions you can trust. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua, 5 o valu selau, lua, 5. O le Samoa Realty, ua whaatutua I Samoa ma Amerika Samoa. Ua lata I le whaasifulu tau sangala na au nanga. Lata te whaatawina whanua ma whale, whai alisi o whale ma pisinisi, e o I le iloiloina o tau o whanua. O le Samoa Realty, ua lava le tumai e fisosoani atuai mo oe. A e fia tali tonu, whafsota I telefoni, o no valulima, lua whavalufalua. O no valulima, lua whavalufalua. Petanga iane I le samoarealty.ws. Samoa Realty, our island, your home. Tasilima I Watolu Amo. Radio Samoa. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. Kalame leimo e talo falava. Mo wape te re lima alo na whai ue balu. I o tau wha au tau uta. I o tau māta ala o lo tau fili o le te apo. O lo whea lua I whapei o se leo na tangi sa ili se isi e aina e ia. O mātu le wha mai o le COVID. Ai o so wha ia te tonu a tau langa wha tau. E tupulanga tala vau whale o loa ma o loa. Wha anga uia e nei tupulanga tala vau. Na so e ina ma wha tala noa ia tupulanga tala vau. Pe ai sea ua le fefe ai le tula pono. Ai o le tani ia isi tupulanga bimita. Vale. Ma tau te fia wha tai ia mio kengi malo losi wha amata. O le wha mai lewa a fia ai tala vau o le copycat. O ai tu atu o le copycat o Satani. Tusi mai pe te o Satani. Ua fia ami o leona fo. O ilo e Satani o Yesu e wha tu sa. O le leona o Yuta. O ia oso lo vo I Satani. Ma fia leona tangi. Ia mai whea lo wai. Ia e wha alea ngaina tangata masa ei mai. Lapa tai mai ia le apostolo Peteru. Au ala ta alo. I le malaya Satani le au tala mo ue. O le malaya ta alo Satani le aise tu la fon. E le aise lau fani. E te le fifiri fo I le taimi e tau ai. E le tu ina mai fo I se taimi e te kolengi ai. E le wala au mai fo I Satani. Ta pena o le wa te whaita fi tau wina. E fusu le anga Satani. E whaatari tali. Se iwa ai mai. Ua e vai lava male ai so malosi. Ia o so wha I loa matatou. Ia wa ai tātou le au copycat. E toi o so wha ia tātou e Satani ma wha po oe. Le ia tatawan tātou wha tai tai ma muli ia Yesu. Ua e le ma whai e Satani. Ona wha ato I la loina. Ia tali Yesu. E te ola ai ma e te fia ai. Ua mane tua. E le lei mo oe. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingatā ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tātupu Funeral Directors I le lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu manebalu Norman Spencer Drive Manukau City.
Hallelujah worship team malpese si ile fa fitai to lunga tuile polgalamena ile leimo oi. Le foi vaing ole fiafi mo le tulenga fa taile sungal fifi au ya pastor soli lo longa mo le tato fa poponga na ole polgalamela leimo oi ola mo se isi ona fa poponga ile aso ata ba tato ole le lo famlanga le ole tua ole wa tois fulvan minute ya on tale ole tula e ono tale ono am tu tala I vai furua tala tala ngara ngara per tani yes we le on before ta si mele sunga le wa ole fionga le matu taulangi ya tito to te ma futa le ni fia si ya lis temi ole po ana ni wa vela na kuka ya to engole to na ya na nafi So
Fia fia olo uloto ile manogi ole puata unofo e ono me atele ai su ia isaufa asolo Fia fia olo uloto ile manogi ole puata unofo e ono me atele ai su ia isaufa asolo Ua taulungan tuai na mo se tautu mo isa mo ele reia sunga fuala so se fulu nei o le basino kuso lua fe lus fulu mo le ono fa te tele mo le tato ma ftanga mai la o lia na leila si o le mai le vai o le fiafi la sanga o le tautu mali i le tato ma ftanga ia e ponto ale tautai e le taimi se si la na ai te te tu le tuolo tu sui fu mo le bantu ola tato toi fi tapa i lunga pe amunga walu e i le o lia tau i lona lofa malona nei ja, talo si ola o tu tai au tu te mai le sa le fionga yali a tu sovea male polo kala mele da la nga i fo faiva tu te mafuta si o le fia tai au mru te leina la singa fenga malo longa o ringi fiafi
tātou whilo i aile lo whamalanga leo le tua le sunga la o ia taito toloto le usau di mai mal porkalame o le rei fiafi tau lunga tu ele tau tua le radio Samoa maruia whainga malo longa ma na tua au whala au soifua Ale penisula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia uhani a o masa bali bali le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole niu na o masia ukele Nofo imama pei lesi tau langa o sabonei ai mana tua pea o polu o le ingole o su o motu ele mawhai nama o nangalo le tape mali o mai singano Nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese matata lato tulele a omae mane ilano ole niu na o umasia ukele Perina ole Pacifica e fai mamita vitanga ya ita wafa apea ona lawiloa ile lalo langi atoa walai ona to atele le au mai mo ia Samoa Yesu